نتعرف بنوتر cher invité, Emna Milad. Mrs. Emna is an electromechanical engineer, graduated from ESPRI and a professional PhD student, elected as best entrepreneur in Tunisia, winner of the Sisley Grand Prix and honored by the president of the French Republic. He is the founder of African Development Academy. توا نحب نقول لك على السلامة إمنة. I'm so happy to have you among us, and the floor is yours. عايشك مريم, merci à l'introduction. Ça se voit, عملت effort باش حفظته. Merci beaucoup. وعسلامة الناس الكل, صحة شريبتكم. Je suis très heureuse d'être parmi vous. الحقيقة une responsabilité de partager des conseils, on va dire. إن شاء الله نكون في عند حسن الظن, on va dire. Ou quand vous avez des questions, effectivement, je vais consulter le chat de temps en temps et you can raise your hands. Je n'aime également répondre à les questions. Après, à la fin de la session, nous aurons une partie pour répondre à vos questions, une partie d'échange. Ou voilà, on va commencer. قولوا لي كان تشوفوا في l'écran متاعي. Pas encore. Alors, je pense que je dois cliquer sur autoriser. Hop. Est-ce que vous voyez... Oui, c'est bon. Oh, nickel. Très bien. Ok, Nelmine, merci. Hop. Du coup. Alors, يا جماعة. أول حاجة أنا عملتها. سألت مريم على... Vous voyez l'écran, hein? Juste مريم قولي أيوة لا باش نجم نبدأ. Oui, oui. Ok. Ça va. Très bien, ok. Donc, كنت نقول اللي أول حاجة عملتها سألت مريم على لو بوبليك سيبل, معناها الناس اللي باش تكون حاضرة معنا اليوم إذا كان ils sont connectés à 21h du soir ou samedi soir, c'est que يحبوا يخرجوا بune valeur ajoutée. لازم نخرجوا اليوم بحاجة, لازم le 1er mai, on va dire, نخرجوا des conclusions, نخرجوا des conseils très concrets. Donc la présentation va être plutôt dans le concret, on va être dans les conseils du quotidien qui fait pour réussir effectivement son insertion professionnelle et pour réussir par exemple qui fait stage, qui fait CV MTANA, qui fait on construit un réseau. Donc ce sera beaucoup plus sur la pratique, mouche la théorie. Donc la théorie, je pense qu'Amalto البارح مع يسرا منقولي شفتوا le growth mindset ou شفتوا des concepts théoriques, que ce soit avec Yusra ou avec Walé. Donc voilà. Le plan de la présentation, باش نحكي بالعربي باش نحكي زاده بالفرنسي. Le plan de la présentation, نبداو بالinsertion professionnelle. شنو هو l'insertion professionnelle وكيفاش نجمو نعملو pour intégrer le monde du travail. Ou la présentation, les différentes parties de la présentation, ce sera destiné les étudiants mais la première année حتى la 5e année في l'école d'ingénieur. من بعد نحكيو على l'entrepreneuriat. L'entrepreneuriat اللي هو c'est une alternative ou c'est un levier d'insertion professionnelle. ومن بعد نحكيو شوية على le growth mindset pour finir avec une session de questions-réponses où là je suis vraiment ouverte à toutes les questions, même si il y a certaines questions qui ne sont pas posées. Je vous invite à m'envoyer des messages, avec plaisir, je répondrai. Donc, Nabda, même si la présentation de Mariam très bien, a très très bien faite, mais Nabda par me présenter, Qrit fi Esprit, promotion 2018. ومبعد عملت une deuxième école. Hop. Alors, ومبعد عملت une deuxième école d'ingénieur في Paris. Je suis ingénieure en énergie في Paris Sorbonne, Sup Galilée.
وتوا نعم في MBA donc je suis professional PhD student في l'école de commerce EDC Paris Business School. هذه بالنسبة للformation وبالنسبة للexpériences professionnelles بديت en tant qu'ingénieur en énergie responsable des projets énergétiques في Sisley Paris. C'est une marque de cosmétiques internationale haut de gamme. ومن بعد اللي هو توا نخدم pilote de projet في entreprise du nucléaire. Je suis basée à Orano اللي هي usine de traitement du combustible nucléaire usé في بلاصة اسمها لا هاغ في فرنسا. بالنسبة les expériences associatives, excusez-moi pour S اللي ناقص. Donc بالنسبة les expériences associatives في تونس في esprit كنت présidente pardon Enactus GCEM وبريزيدانت نتاع l'ADLA اللي هو l'African Development Leaders Academy. خدمت زاده en tant que secrétaire général chargé de la formation et du développement de l'association internationale des modèles des Nations Unies. وكنت chairwoman في UN Women في la simulation des Nations Unies في l'Institut international de débat. بالنسبة les expériences entrepreneuriales, je gère je l'ai créé Milady Group. Il s'agit de développer les activités d'agriculture, d'ingénierie et de coaching professionnel de l'entreprise familiale, comme son nom l'indique, Milady Group. Voilà les prix internationaux pardon قلتلكم عليهم مريم. Donc j'ai eu le prix de la réussite des femmes au Sénat français. J'étais finaliste Holt Prize dans la compétition d'entrepreneuriat social à Boston et j'ai eu le prix de la meilleure idée du développement africain à Marrakech. Et finalement, je viens d'avoir le prix Africa Link à Marseille, en France. C'est un prix qui va venir renforcer les projets qui ont de très grandes relations intercontinentales. Voilà. نبدأ توا بالinsertion professionnelle des jeunes. On se pose des questions متأكدة أنا أنه première année, deuxième année qui ندخلوا l'école, on se pose des questions où est-ce qu'on va aller. Ou c'est pas négatif dans le sens où quand on se pose des questions, c'est que on cherche vraiment à savoir. ماناش قاعدين نقراو juste باش نقراو pour avoir un diplôme وبعد نمشيو نلوجو على n'importe quelle خدمة ou à savoir نلقاو خدمة من الأول ولا لا, on perd un tout petit peu le courage, tout ça. Donc هذوما c'est des questions qu'on se pose من الأول et c'est tout à fait normal. اليوم حبيت je partage avec vous quelques conseils pour l'insertion professionnelle et pour cette vision qu'on doit avoir dès notre première année à l'école d'ingénieur. أول حاجة on doit se montrer flexible. شو معناها on doit se montrer flexible؟ معناها l'employeur qui يجي يسألنا سؤال وإلا qui يجي يلوج على une compétence لازم يلقاها فينا. Autrement dit, la polyvalence des compétences. أما فما un piège هوني, فما piège لازمنا نردو بالنا. اللي هو أنا صارت لي personnellement, le fait d'avoir beaucoup de compétences, l'employeur il va se poser des questions. يقول الإنسان اللي قدامي ماهوش stable, ما يعرفش روحه شنو يعمل. C'est dans ce contexte اللي لازمنا en fait صحيح نتعلموا برشا حاجات, mais à un certain moment لازمنا نفهموا فاش بالضبط احنا لازمنا on se spécialise. Donc اول حاجه كما قلت لكم c'est la polyvalence des compétences. شنو معناها؟ توا في première année نعملوا beaucoup de formations, des certifications, certifications en leadership, en management de projet, en marketing, en je sais pas trop quoi, des formations qui touchent un tout petit peu plusieurs domaines pour savoir احنا وين نجموا on apporte de la valeur. ثاني حاجة هي c'est la multiplication des canaux de recherche. شو معناها la multiplication des canaux de recherche؟ مش ندخلوا sur un site internet نلوجوا على un stage ou un emploi. ما عرفش أنا إذا كان on a postulé 2-3 fois, on n'est pas accepté, on baisse les bras, on essaie de voir à tort et à travers. C'est pas ça. On multiplie les canaux de recherche dans le sens où on a des sites internet, on a le réseau de l'école, c'est important le réseau de l'école, les alumni, et donc l'école c'est des possibilités, des possibilités voilà, des offres اللي يكونوا موجودين, لازمنا on profite de chaque offre تتقدم لنا.
ثالث حاجة هي se faire connaître. Se faire connaître à travers شنو؟ Personnellement, ce que j'ai fait tout au long de cette période on va dire de 7 ans, après le bac, كنت ديما نلوج على des conférences، ديما نحضر في des conférences، حتى ما نفهم حتى شيء نحضر. من الأول كنت نتفكر روحي ما نفهم حتى كلمة من اللي قاعدين يقولوا فيه entrepreneuriat ou business model ou canvas je sais pas quoi، ما نفهم في حتى كلمة من اللي يقولوا فيه. Et avec ça je me présente ونحضر ونشوف ونسأل ونصدم ونهز السي في ونحكي مع العباد. Donc c'est à peu près هذا اللي شنو نحب نقول par se faire connaître. Se faire connaître donc à travers les conférences وإلا زادة à travers les réseaux sociaux. C'est important alors les réseaux sociaux اليوم ما نستعملوهمش كان pour du n'importe quoi on va dire. Là on utilise les réseaux sociaux et les réseaux professionnels surtout pour se faire connaître. ننصحكم باللينكدين برشا et surtout pour les gens qui veulent par exemple avoir une expérience internationale, je vous conseille vivement de soigner votre compte LinkedIn parce que à travers le compte LinkedIn, on va avoir beaucoup de possibilités. Les employeurs هما اللي يجيو vers vous مش نتوما اللي تمشيو vers eux. Quand il s'agit d'un compte LinkedIn vraiment très très soigné. Quand je dis un compte LinkedIn qui est soigné, c'est un compte LinkedIn اللي tu mets tout ce que tu as fait, hein, certification, les expériences professionnelles, les expériences les académiques, les formations MTEC. Et puis après, tu essaies de contacter des gens, tu essaies à travers des mots-clés et les la recherche sur LinkedIn pour avoir des relations et pour se faire connaître. رابع حاجة وماهيش جديدة عليكم هي se former اللي ديما نقولوها احنا في esprit نقولوا esprit se former autrement. Se former là où c'est très important خاطر مش جديد زاد عليكم اللي malheureusement les profs يخليونا نقراو pour avoir la note. Vous pouvez me contredire كأننا غلطة. لازمنا نقراو matière juste pour avoir la note ومن بعد من غدوة نطيشوا اللي قريناه نطيشوا les papiers, ce qu'on a pris, les notes, tout ce que vous voulez ou on passe à autre chose. هذه حاجة غلطة برشا. Donc dans le sens où déjà c'est une perte de temps, je pense. إذا كان ندخلوا نقراو juste pour avoir la note، الوقت اللي كنا نجموا ندخلوا نقراو فيه كنا نجموا نعملوا فيه حاجة أخرى. حتى كان حاجة pour par exemple pour moi même نمشي نتفرهد نمشي voilà. Donc c'est de la perte du temps. اللي نحب نقوله بالكلام هذا se former معناها لوجوا على des certifications لوجوا على des formations اللي نقراوه في l'école حاول تاخذ منه le maximum أما à côté ديما لوج وحدك. Essaie d'être très curieux. وقت اللي انت tu développes ce sens de curiosité, ça va faire que باش يكون عندك beaucoup de compétences. سامحوني donc باش يكون عندنا beaucoup de compétences à côté. وهوني نرجع نقول ونرجع نحكي على la polyvalence des compétences اللي حكينا عليها في أول point. نتعداو توا le fait d'accepter des localisations non prévues. شنو معناها الكلام هذا؟ معناها je vais peut-être vous surprendre hein, mais إذا كان تجينا offre d'emploi في سوسة في قفصة في je sais pas في جابس وإلا حتى لبرا من تونس. Il faut pas être dans la il faut pas être dans la résistance. Là, il faut être toujours prêt, toujours ouvert toute possibilité hein. ما ينجمش يكون الإنسان يحب يقدم وقت اللي هو dans son box يخمم dans son box ما ينجمش يخرج de sa zone de confort. ou l'un des معناها l'une des sources de réussite, des clés de réussite, c'est de sortir de sa zone de confort. C'est très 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 important. معناها كي نقول zone de confort معناها on va essayer on va essayer de vivre avec les imprévus, de s'adapter avec le contexte, que ce soit économique متاع بلادنا, le contexte social, on va s'adapter avec le contexte surtout du marché là où on se retrouve.
Le prochain point, c'est le fait de privilégier les petites entreprises. علاش؟ خاطر في les petites entreprises يا جماعة on a toujours la possibilité d'évoluer rapidement. على العكس متاع les grandes entreprises. شنو معناها الكلام هذا اللي نقول فيه؟ نفرضوا احنا ندخلوا في une très grande entreprise, je vais pas citer les noms, mais une grande entreprise نقولوا احنا internationale. عندك ان بوست الفيش دو بوست نتاعك ما تنجمش تفوتها خاطر سي اون انتربريز انترناسيونال عندها لي ريغل نتاعها فما لي نورم نتاعها فما كيفاش نخدموا فما اون فيش دو بوست que tu peux pas négliger لازمك tu t'adaptes à cette fiche de poste là et tu t'alignes surtout à ce qu'il y a dedans. Par contre, qui تبدا في une petite entreprise, tu as toujours la possibilité d'innover, la possibilité باش تعمل des initiatives وهذا هو le fait de faire des initiatives هو اللي باش يخليك تتعلم وهو اللي باش يخليك تخسر باش تربح خاطر سي سيغ راكم تعرفوا اللي يقولك إذا كان معناها l'échec c'est une source de réussite. L'échec هو اللي يخليك تتعلم باش المرة الجاية ما تعاودش تعمل نفس الغلط. Ce qui fait que les petites entreprises هما c'est le premier point منو هو نجمو ننطلقوا ونعملوا une expérience ومن بعد l'expérience هذيك soit الإنسان يبدأ عنده un esprit entrepreneurial donc il se lance dans l'entrepreneuriat وإلا زادا ينجم يكون عنده l'esprit نتاع يحب يخدم في une grande entreprise etc. هوني يولي يدلل on va dire voilà يدلل. الحاجة اللي من بعد حكيت عليها بكري c'est le fait de participer في des conférences internationales وإلا nationales. Les conférences nationales راهو les conférences في les domaines الكل les conférences de débat les conférences هذيا par exemple هذيا c'est une conférence اللي تخلينا نخرجوا déjà بريزو نتعرفوا على بعضنا من بعد en échange on s'ajoute على les réseaux sociaux نوليو نعرفوا عباد نرجعوا لهم بالنظر نهار آخر déjà le réseau تنجم تكونه à travers les conférences وشنو آخر زادا تنجم تتعلم حاجات هذيك الحاجة اللي بديت بها أنا كلامي قلت لكم راهو اليوم لازمنا نخرجوا بune valeur ajoutée هذا الكل كلام تو مازلنا في الفاغ نحكيو بعد باش ندخلوا dans le concret ونشوفوا مع بعضنا كيفاش لازمنا نعملوا les pas الأولانيين ou les pas من بعد خاطر كيما قلت لكم الأول راهو c'est une conférence ولا c'est une présentation elle est destinée comme aux étudiants de la première année زادا les étudiants نتاع الquatrième ou cinquième année. L'intégration des associations هوني راهو حاجة مش importante برك c'est très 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 important d'intégrer des associations على خاطر les associations يعلمونا on gère des équipes يعلمونا on gère le stress يعلمونا كيفاش نخدموا en équipe يعلمونا surtout les compétences techniques يجيونا من les associations راه ريت le business plan ou le business canvas ou le marketing هذا الكل تتعلمهم في les associations par exemple أنا توا نقرا business قبل قريت في l'école d'ingénieur ما قراوناش برشا des outils de marketing des outils de business pardon اليوم نقرا في école متاع business صدقوني les outils اللي تعلمتهم في Enactus وتعلمتهم في la DLA هما اللي قاعدة توا نخدم بهم في l'école خاطر c'est l'association اللي علمتني هذا الكل علمتني l'association هي c'est un univers de jeunes déjà اللي يعلمك برشا حاجات وقد ما يكون عندك une vision assez كيفاش نقول assez entrepreneuriale ما si ça se dit comme ça ou pas mais en tout cas قد ما يكون عندك la vision هذيا قد ما تكون إنسان تحب تخدم في les associations et tu veux apporter du plus à ces organisations là. Bien sûr إذا كنت حابوا ننصحكم des associations في تونس je serai partante ننصحكم voilà. On passe
ننصحكم زادة باللي ستاج. الوغ لي ستاج راهو مش كان كي تقولنا اسبري اعملوا ستاج راهو لو ستاج ايت اوبليغاتوار وقتها نبداو نلوجوا اتوغ اترافير اون في نيمبورت كوا نمشيو الاول ستاج يعرضنا قدامنا ما نعرفش انا ستاج on ne fait rien du tout on est là pour observer on n'apprend pas juste باش نهزوا من بعد لو رابور دو ستاج الاسبري وكاها نو ديجا كيما قلت لكم من الاول سو فورمي on s'en fout اوكي هما يحبوا على النوت نمشي معاك تخدم بالكدا pour avoir la note mais derrière لازم يكون عندك une autre vision اللي هي c'est d'apprendre c'est de se former الرياليزاسيون دي ستاج كيفاش تصير مش كان بروميير اني والا نتفكر انا كانوا في تخوازيام اني يقولوا لنا سي اوبليغاتوار في البروميير اني لا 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 تعمل ستاج في العوام الكل وستاج البوت نتاعو فما دو بوت البوت الاول لازم معناها pour savoir وين تحب tu te spécialises خاطر من الاول en première année deuxième année ما تعرفش روحك réellement وين تحب تخدم شنو تحب تكون ومن بعد les stages ça sert aussi à se spécialiser dans un domaine اللي انت حسيت روحك تنجم tu t'imposes فيه حسيت روحك انت عندك le pouvoir de la négociation par exemple تحس روحك نجم تكون un leader هوني تولي من بعد تعمل دي ستاج في دي ستارت اب دي ستاج اللي يخليوك tu découvres l'environnement entrepreneurial ويخليوك tu découvres le côté business le côté marketing هذا الكل وكيف كيف معناها dans d'autres domaines par exemple نتوما تقراو في الانفورماتيك فما زاده électromécanique je suppose تشوف ما نعرفش انا تحس روحك نجم في الدومين تاع الانرجيتيك تhermodynamique وكل شيء تفهم بالكدا و t'as l'impression اللي tu peux ajouter في الدومين هذا وقتها تولي تعمل دي ستاج في par exemple كارير في كلينير في des entreprises نتاع énergétique. construire un réseau حكينا عليه ونزيد نأكد عليه خاطر important. Le fait de trouver des stages راهو معناها باش نقولها ce sera choquant peut-être mais باش نقولها يقولوا ديما تونس بالمعارف je suis désolée راهو مش تونس اللي بالمعارف العالم الكل بالمعارف c'est comme ça وماهوش حاجة négative pas du tout le fait d'avoir un réseau اللي انت tu mérites d'avoir le poste هذاك tu mérites d'avoir le stage c'est juste que باش تربح وقت واللي هي حاجة positive برشا باش تربح وقت باش تربح باش تمشي طول للوبجيكتيف نتاعك دونك construire un réseau à travers نرجع نقولكم à travers les associations à travers les conférences à travers le réseau نتاع الفاك بيدو دونك هذا الكل يخليك tu construis un réseau à partir duquel tu auras des stages à partir duquel après tu auras des clients figurez-vous même لو نحكيو من بعد على les clients à long terme وقت يبدا عندك l'entreprise نتاعك وكل شيء وقت يبدا عندك un réseau assez fort. بالنسبة لمن بعد une fois إنسان ولا عنده une vision stratégique ولا stable ولا يفهم روحه وين يحب يمشي هوني نحكيو على le lancement de projet. Le lancement de projet لازمو ديما إنسان يلوج لازمو il va capter le besoin خاطر أي projet توا par exemple في les compétitions de pitch أول حاجة تبدأ فيها البيتش متاعك pour avoir du financement من les investisseurs أول حاجة تبدأ بها le besoin إذا كان l'investisseur ما يشوفش الbesoin ما يغزرلكش أصلا راهو il faut partir d'un besoin pertinent pour répondre à ce besoin-là à travers une idée de projet, à travers une solution que tu apportes. C'est comme ça que tu vas argumenter ton projet pour avoir des financements, pour avoir des clients, pour. Se rendre utile, il y a derrière beaucoup de sens. Se rendre utile, c'est dans le sens où لازمك تلوج في المارشي d'emploi متاعك وين انت تنجم تكون exclusif انت تكون par exemple في المارشي d'emploi متاعي ما عندناش واحد يعمل je dis n'importe quoi ما عندنا حتى حد يصنع تليفون باش تقول انا باش نولي نصنع تليفون انت الوحيد اللي تصنع في التليفون alors الناس اللي باش يجيو يجريو وراك se rendre utile c'est le fait كي تدخل في entreprise ما نجموش يستغنيو عليك كيفاش c'est déjà par les compétences نتاعك
معناها coûte que coûte les formations اللي حكيت لكم عليهم les certifications فما des certifications en ligne là فما des certifications qui sont gratuites فما des centres de formation اللي اليوم في تونس قاعدين ils se développent de plus en plus les centres de formation هذوما ils vont venir vous proposer beaucoup de formations انتوما ben vous formez نرجعوا زاده se former وما راهو les points الكل يصبوا في بعضهم au final donc نرجعوا se former donc se rendre utile c'est dans ce sens-là être précis et avoir un objectif شنو معناها avoir un objectif il faut pas se lancer à كيكا il faut pas se lancer dans la nature وتستنى في ما نعرفش انا باش تستنى كيما بديت انا من الاول قلت لكم جوست تستنى avoir un diplôme ومن بعد يا وين باش نخدم c'est de la monotonie هوني نحكيو على monotonie نحكيو على une vie très basique مانيش نحكيو على des espriciens قايلين في une école اللي علمتنا نكونوا des entrepreneurs اللي علمتنا معناها on cherche les opportunités هذا الكل il faut avoir un objectif l'objectif هذا راهو ما تخافوش اذا كان انا توا بروميير ولا دوزيام اني ما عندي حتى اوبجيكتيف ما تخافش لوبجيكتيف هذا باش يوضح لك بالوقت باش يوضح اون فونكسيون من اللي كنا نحكيو فيه انت وين تنجم تو اجوت ان بلس وين تنجم تكون باهي راهو مش كان لازمك تكون باهي في المات ولازمك تكون باهي في الانفورماتيك ولازم تكون باهي في الانجلي ولازم جو سي با كوا لا كل واحد فينا باهي في حاجه هذه لازمنا نكونوا متاكدين منها 3000% كل إنسان فينا راهو باهي في حاجة ومن بعد نحكي شوية على الجروث مايند سيت نحب نقول اللي on peut développer de l'intelligence on peut développer des compétences مش معناها ما نجموش نعملوا حاجة معناها on baisse les bras وذاك هو ونمشي نشد خدمة أنا على روحي وسالير ونعمل كريدي ناخو كرهبة وناخو دار وذاك هي non c'est pas ça avoir un objectif نخدموا على l'objectif هذاك كيفاش باش نخدموا على l'objectif هذاك c'est par le biais d'avoir des petits pas ريت احنا عندنا اوبجيكتيف كبير نخلطوا له درجه لوبجيكتيف هذاك باش نقسموه petits objectifs ben نرجع par exemple l'expérience نتاعي انا j'avais un objectif اللي نحب نخدم في النوكلير ما نعرفش كيفاش اما لازمني نخدم في النوكلير وانا وقتها نقرا في اسبري donc c'est un peu tordu comme objectif يقولوا شبيك يا اخي مهبوله alors l'objectif هذايا نخلط له درجه الدرجة الأولى قلت نكمل أنا نقرأ على روحي ديجا نجي ماجور دو برومو هذه الدرجة الأولى الدرجة الثانية لازمني نتقبل في une opportunité double diplômante هذه الدرجة الثانية الدرجة الثالثة نقرأ إنرجي الدرجة الرابعة نعمل برشا دي فورماسيون في النوكلير الدرجة اللي من بعد وقتها نمشي جو بوستول في دي انتربريز تاع نوكلير واليوم الحمد لله يا ربي خلطت l'objectif هذايا à travers le fait اني عملت des petits pas pour avoir l'objectif الكبير وليت كي تخلط للوبجيكتيف كبير الانسان ديما كرشو كبيره يخلط للوبجيكتيف اللي حاجته بيه يولي عنده ما اقوى يولي اقوى وهو ويتعلم ويتيح ويتكربس ويقوم ويتعلم ويمشي ويقدم وما عاد يوقفوا حتى شيء سورتو هوني توا نحكيو على السي في يا جماعه vous évitez le CV type قل لي اعطيني بالله امنا CV type ولا lettre de motivation standard نبعثها للي employeurs الكل هوني نقول لكم لا السي type ما يمشيش والlettre de motivation type راهي ما تمشيش et surtout بالنسبه للعباد اللي تحب elle postule par exemple à l'international راهم هوني par exemple في فرنسا يركزوا في لي ديتاي نتاع لا lettre de motivation والlettre de motivation كيفاش لازمها تكون تمشي تشوف l'offre d'emploi ولا l'offre de stage اللي انت تحب tu postules فيها ou tu traduis c'est pas malhonnête hein mais c'est comme ça تمشي تشوف هما شحاجتهم وتقول انا هاو شنو نجم نعمل السي في تيب التيتر لازم يتبدل en fonction من انت شنو وين تحب tu postules par exemple في l'offre طالبين compétence نعرفش انا بيتون وانت نعرفش بيتون تمشي تعمل فورماسيون بيتون وتحط لهم في السي في راني انا جو ميتريز بيتون وراو بشويه تتعلم سي با مالونيت اما سي كوم سا qu'on avance c'est comme ça qu'on apprend وقد ما يكون عندك
cette volonté d'apprendre ou qui m'a قلت لكم بكري d'être curieux قد ما تنجم الناس تجري وراك ما عادش انت تجري ورا l'emploi. Établir un CV pertinent بعد نجيكم على les détails نتاع un CV pertinent وشنو معناها اللي هو اش معناها في السي في pertinent هو شنو soyez concis اش معناها soyez concis معناها ça dépend انت وال par exemple انسان مازال كي دخل ليكول d'ingénieur مش بالضروره باش يكون عنده des expériences professionnelles c'est normal donc il se limite on va dire à une page بالنسبه للي personnes اللي عملوا 7 سنين بعد ليكول d'ingénieur باش يعملوا 2 pages هذا هو اش معناها soyez concis faites simple قد ما تنجم تكون سامبل مش لازم تكتب كلام مش لازم تكتب فقرة في السي في نتاعك كلمتين وقص شنو عملت فيرب شنو معناها جملة صغيرة جملة اسمية قال صغيرة مفهومة وتتعدى on développe pas trop choisissez un titre clair le titre هذا نتاع السي في نتاعك التيتر كي يقراه l'employeur نتاعك يقول حاجتي به ولا c'est un titre pertinent احنا ديما نعرفوا لو تيتر في لي جورنو والا في اي حاجه حتى في فيديو كي تبدا تتعدى في يوتيوب ولا في اي تيتر هو اللي يجبدك donc choisissez un titre clair et pertinent évitez les informations trop personnelles معناها célibataire par exemple ما يهموش هو تكون célibataire ولا marié ولا fiancé ما يهموش les informations personnelles ونمشي معكم لبعيد اكثر اليوم قاعدين حتى يخموا ينحيوا التصويره في لي سي في ما عادش نخدموا بالتصاور نحي تصويره انونيم سي في في كان اسمه لقب اكا بون انونيم سي دون لو سens وما فيهوش تصويره évitez de rédiger à la première personne ما تقولوا je on utilise en général voilà on utilise nous énumérez vos expériences dans l'ordre antichronologique معناها تبدا بالقديمه وانت ماشي للجديده مش العكس soyez honnête معناها ما تقولوش انا نعمل كيما قلت لكم ليكزامبل نتاع بكري بيتون انا قلت لكم اعملوا فورماسيون بعد تقولوا راني جو ميتريز بيتون ما تجيش في السي في تقولوا راني جو ميتريز بيتون جو ميتريز logiciel X Y Z وانت لا tu les maîtrises pas ما تقولش عملت une expérience professionnelle alors que ما عملتهاش خاطر راهو les employeurs يفيقوا. Ne négligez pas la mise en page. mise en page le visuel اول حاجه يغزر لها كي يحل السي في نتاعك كان قلقوا في عينيه راهو من الاول عنده une arrière intention ولا عنده في مخه il va négliger زايد يقرا ولا ما يقراش راهو l'objectif ولا le résultat c'est le même ne pas négliger زيد les centres d'intérêt les centres d'intérêt يحب يعرفك انت كي يشوفك منعرفش انا passionné بالlecture passionné بالthéâtre exemple théâtre يقول لك est-ce que tu t'arrives à gérer des réunions t'arrives à parler en public هذايا كي يشوف théâtre je dis n'importe quoi ou les compétences scientifiques كما قلت لكم c'est à partir de l'offre d'emploi que vous dégagez ça وتقولوا راني انا نجم نخدم logiciel الفلاني voilà. الحاجة اللي قبل الأخرى traduisez votre CV il faut avoir au minimum un CV en français et un CV en anglais et puis dernière chose c'est de vous faire relire تعطي السي في نتاعك يقراوه العباد وقد ما يجيوك دي موديفيكاسيون مش ما تقلقش ديما بدل ديما اللي يجيوك لي كونساي ديما اسمعهم هذا ان اكزامبل دو سي في نجيو هوني نعملوا اون بوتيت واحد معناها فقرة ان ريزومي صغير على احنا شكون وشنو نجمو نعملو l'objectif professionnel هوني c'est les compétences que ce soit les compétences techniques ou managériales et puis après c'est les expériences professionnelles ça doit être aussi des expériences associatives et puis là on va venir mettre les formations donc dans quelle école tu étais qu'est-ce que tu as fait les formations les diplômes etc. et puis les certifications on n'oublie pas les langues et puis les coordonnées comment est-ce qu'on va vous contacter le titre يجي juste تحت le nom prénom et puis titre
هذا exemple نتاع CV à éviter. CV اللي يبدأ ياسر دلاصق بعضه هكا يبدأ معناها c'est pas beau à voir, c'est pas très très beau à voir. Bien que CV متاعي باش تقولوا لي حتى هو il n'est pas beau à voir, mais on va en discuter. وهذا c'est un CV اللي كي تشوفه من الأول هكا الفيجوال نتاعك يكابتي tout, expérience professionnelle, formation, compétences. هوني صغار. Vous voyez, c'est qui fait, comment dire, le police نفسها à propos de moi ou formation, expérience. Le police نفسها, c'est la même taille des lettres ou des phrases. Honi, c'est beaucoup plus mis en valeur les expériences professionnelles qu'on a, je m'en formation, compétences, voilà. هذا un CV d'une page et puis حطيت لكم زيادة CV نتاعي pour vous dire que c'est toujours possible de mettre un CV en 2 pages mais il faut avoir vraiment معناها les informations اللي يكونوا في CV ما يلزمهمش يكونوا juste نحبوا نحطوا des informations ولا لازم كل information différente على اللي قبلها وحطيت لكم CV juste pour vous dire اللي الQR code هذا يهزك للينكدين كما فسرت لكم بكري راهو LinkedIn il est très important. باهي توا لي ستاج alors نحب جوست نسمع ان سين دو في تسمعوا فيا بالكدا تفهموا فيا Oui, oui, معاك. Très bien, ok. Alors, بالنسبة لي ستاج on va faire vite. أول حاجة أول conseil نعطيه لكم هو le fait de privilégier les stages en lien avec la formation وإلا en lien avec شنو تحبوا تعملوا. ثاني حاجة vous profitez du réseau d'esprit وإلا des alumni. من بعد vous soignez vos candidatures spontanées. Et là c'est important. Allez, نجموا يكونوا عندك des mails متاع service RH de plusieurs entreprises وتبعثوا ميساج حتى كان ما جاوبوكش ميساج ابعث انت ما عندك ما خاسر تبعث للانتربريز اللي انت تحب تخدم فيها انتربريز خدم فيها الكوزان نتاعك خدم فيها اخوك تشوف في الانفيرونمون نتاعك في الانتوراج شكون اللي يخدم في حاجه انت تحب تخدم فيها et t'envoie des candidatures spontanées. Des candidatures spontanées, je m'en ai mail, فيه انت شنو تحب تعمل, par exemple stage ou à la premier emploi, انت شنو تحب تعمل, هاو السي في نتاعي وهاي الليتر دو موتيفاسيون وتبعثوا ويشوفوا ينجموا يجاوبوا كيما ينجموا ما يجاوبوش اما كيما قلت لكم ما تخسروا حتى شيء. توا نتعداو للانتربرونيا نتصور فما برشا منكم يسانيو في البوان هذا نتصور. L'entrepreneuriat أول حاجة حبيت نبدأ بها هو un chiffre clé. C'est un chiffre qui est assez choquant. Le taux de chômage اليوم في تونس il est de 7,4 en 2021 par rapport au 2020 كان 16,2. Donc طلعنا معناها presque un peu plus pardon 1% et c'est énorme. Ou 24%, on va dire 25% هما des femmes. سي انورم باش تقولي امنا هاك تفشل فينا مش كنت تقول لنا توا بوستولي وابعثوا بكانديداتور سبونتاني نقول لكم non ce n'est pas du tout décourageant allez خاطر l'entrepreneuriat ça peut être une alternative au chômage تنجم تكون مش معناها راي l'entrepreneuriat c'est une alternative au chômage وكهو non اما l'entrepreneuriat elle peut être une alternative au chômage نعطيو توا les bienfaits ولا comment les avantages de l'entrepreneuriat ومن بعد نشوفوا شنو معناها réellement شنو معناها être dans son propre patron libre indépendant loin de la routine اللي حكيت لكم عليها بكري والpossibilité باش انت tu gères ton temps comme tu le souhaites tu gagnes mieux ta vie هذيا ça dépend ou l'entreprise que tu as lancée, ça dépend ou l'étude de marché que tu as fait au début, mais dans les plupart des cas, on gagne beaucoup mieux sa vie. Et puis, on va réaliser son rêve, qui fait انت بدا عندك une passion ملي انت صغير je dis n'importe quoi c'est peut-être un peu tordu mais t'as une passion tu veux bien peindre
je dis n'importe quoi. Bah, tu vas créer une entreprise, tu vas créer un centre de formation. Ça, vraiment, c'est du n'importe quoi, hein, mais c'est juste pour vous dire que le fait d'avoir une passion, tu peux rendre de cette passion-là, tu peux créer de cette passion-là une activité professionnelle à travers laquelle tu peux vivre une aventure entrepreneuriale. Tu vas gagner en estime de soi, c'est normal. Et puis dernière chose, c'est le fait de répondre aux besoins de la société. Rappelez-vous, quand je parlais de l'entrepreneuriat, ben, je vous ai dit que pour se lancer dans un projet, il faut partir d'un besoin concret et d'un besoin vraiment très très pertinent. Le besoin rêvé, il répond à des exigences de la société grâce à la création d'emplois en optant pour l'entrepreneuriat social. Et منشمان l'entrepreneuriat social. L'entrepreneuriat social, le fait de vérifier trois grands critères. C'est une définition brève, hein, c'est pas ça, mais c'est pas ça profondément, mais la définition générale, c'est le fait de vérifier trois critères. Le premier critère, c'est le critère économique. Le deuxième, c'est le critère environnemental. Et le troisième critère, c'est le critère social. Quand un projet vérifie bien ces trois critères-là, نحكيو على un projet d'entrepreneuriat social. وإلا نحكيو على entrepreneur social. توا ندخل شويه مانيش باش ندخل برشا في التيوري كيما قلت لكم من الاول خاطر التيوري نجموا نكتبوا sur Google ce qu'on veut, on va avoir plein d'informations, mais c'est des informations qui sont utiles à donner. Le terme entrepreneuriat ظهر أول مرة في Harvard Business School par le professeur Howard Stevenson. Et il définit l'entrepreneuriat comme étant, c'est le fait en fait d'avoir, pour les gens qui me posent des questions, est-ce qu'il y a une session questions-réponses? Oui, il y aura une partie questions-réponses. Ok? Ok? Oui, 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 oui. D'accord. Voilà, parce qu'on m'a posé la question, je voulais juste le clarifier. Voilà. Donc, déjà, il y a plusieurs définitions de l'entrepreneuriat, mais nous devons, pardon, tout d'abord revenir à la définition d'origine, اللي كنت نقول لكم عليها توا اللي خرجت من Harvard Business School. والديفينيشن هذه هي l'entrepreneuriat. En fait, c'est la poursuite d'une opportunité au-delà des ressources que vous contrôlez, c'est-à-dire que l'entrepreneur, pardon, il va venir percevoir des opportunités, mais il a besoin d'avoir des ressources telles que des compétences techniques, scientifiques ou un réseau, c'est-à-dire la famille dans laquelle il se retrouve, où il est né, ses collègues. Donc voilà, on va dire, c'est l'environnement là où il se retrouve. Il a aussi le sens de l'urgence, car lorsque il voit l'opportunité, il veut directement y aller. هذا كنا نحكيو فيه également بكري. Donc هذا هو شنو معناها comment Harvard School définit l'entrepreneuriat. وهوني عنا مش بالضرورة راهو l'entrepreneur معناه باش يجيب idée جديدة innovante ما صارتش عمرها ما كانت موجودة مش بالضرورة. هذاك علاش on classifie les innovations à travers ce schéma-là اللي تشوفوا فيه l'impact marketing معناها le marché hein, et en fonction de l'impact technologique. نحكيو على innovation adjacente وقت اللي يكون فما ajout de fonctionnalité sur un produit ancien pour agrandir le marché. هوني نحكيو على ajout de fonctionnalité sur un produit ancien avec le marketing faible. Agrandir, technologie, c'est un impact technologique faible. On va ajouter des fonctionnalités sur un produit déjà موجود. Donc, l'impact technologique est faible ou l'impact marketing faible. On va pour agrandir le marché. Fini haja, l'innovation de rupture. Donc, on est faible, on est là. On est faible mineur. On est dans le 1.
Innovation de rupture, rendre un produit existant accessible au plus grand nombre en plus grand nombre en réduisant les fonctionnalités. معناها, on a un impact marketing fort avec un impact technologique faible. Donc on est dans fort faible, on est dans la fort faible. Donc on est en 3. Innovation radicale, c'est quand tu as un produit qui n'a jamais été pensé et de créer ainsi un nouveau marché. هوني نحكيو على une innovation radicale باش تخلق حاجة جديدة ما صارتش. L'innovation incrémentale وقت اللي يبدا عندك un produit déjà موجود اما انت tu vas améliorer باش pour un marché mature. هوني عندنا un impact marketing faible خاطر le marché نتاعك déjà موجود اما le produit معناها انت tu as amélioré certaines fonctionnalités du produit. Donc là on est dans l'innovation incrémentale. توا les qualités d'un entrepreneur هما ثلاثة. لازم يكون عنده le goût du challenge et surtout du courage. لازم يكون عندك قد ما تكون courageux قد ما تكون تنجم tu te lances تنجم تصدم كما احنا نقولوا بالتونسي. Deuxième capacité ou la deuxième qualité c'est la capacité à prendre des décisions et puis la capacité à déléguer. نحكيو على leadership. La capacité à déléguer, dans un groupe de travail, on a forcément plusieurs personnalités et on a forcément des personnes difficiles à gérer. Donc les personnes difficiles, c'est des personnes, il y a 10 profils de personnes difficiles. Un exemple, la personne elle dit ma tchaka. Exemple, la personne elle dit monsieur c'est tout. معناها هو يعرف كل شيء وانت ما تعرف حتى شيء. فما لا بيرسون اللي تقولوا انت هذاك هو هي معاك صحيح ولا غلط هي معاك. Donc c'est des personnes difficiles, il faut avoir la capacité à déléguer ou à gérer ces personnes-là. Deuxième point, les compétences clés d'un entrepreneur, c'est la comptabilité et la finance. هوني نحكيو على des formations اللي ننصحكم تعملهم تبداو تحضروا في رواحكم من توا que ce soit les étudiants de première deuxième année يبداو يعملوا في les formations ولا زيدا les étudiants اللي توا باش يتخرجوا تعملوا des formations comptabilité finance marketing commercialisation analyse stratégique négociation communication études de marché et donc الكلهم c'est des formations qui sont valables, et c'est des formations qui sont possibles à faire et ننصحكم personnellement باش تعملوهم. نتعداو لآخر حاجة نتصور طولت عليكم. إيلون ماسك شنو يقول؟ إيلون ماسك يقولك je déteste les gens qui confondent éducation et intelligence. Tu peux avoir un diplôme et tu restes un idiot. شنو الكلام هذا؟ نحبوا نقولوا بالكلام هذا اللي راهو c'est bien تحب يكون عندك un diplôme. Les diplômes, c'est toujours très très bien d'avoir des diplômes. Ama, il faut être intelligent. Ou l'intelligent, مش dans le sens نتاعنا احنا نقول لك فلان ذكي فلان ذكي. Non, l'intelligence هي la vision نتاعك للدنيا هي est-ce que انت انسان capable باش تقدم est-ce que انت انسان ouvert les opportunités est-ce que انت انسان تعرف فاش قاعد تعمل تحسب اللي قاعد تعمله ولا لا هذه c'est de l'intelligence نتاع مش كان l'intelligence نتاع لازمك تعرف تحسب 1 + 1 = 2 مش هذه l'intelligence خاطر احنا علمونا واحنا صغار طفل صغير ذكي معناها طفل يجيب 20 في الحساب وإذا يجيب 20 في الإيقاظ العلمي هذاك نقولوا له ذكي. اما كي يبدا يعرف يصور ويعرف يغني ولا يعرف يعمل تياتر ولا لا مش ذكي غاتي. دونك بالنسبه لنا احنا راهو l'intelligence elle se trouve partout. اي واحد فينا عنده une intelligence qui doit développer. وهوني نحكيو على الجروث مايند سيت. علاش في ليكول فما ناس qui sont motivés وفما ناس ما همش موتيفي؟ راهي الريبونس سهله على الاخر. الريبونس على خاطر فما عباد عندهم يديفلوب ولا عندهم لو سنس دو جروث مايند سيت وعندهم فما عباد اخرين عندهم لو سنس دو فيكسد مايند سيت. ومش باش ندخل برشا في لي ديتاي خاطر شفتوهم البارح مع يسرا. اما ان غرو الفيكسد مايند سيت هو عباد تقولك الانتيليجنس نتخلق بها هذيك حاجه من عند ربي ما نجم نبدل حتى شيء. والجروث مايند سيت
c'est une personne اللي تقول لك راهو c'est toujours possible d'évoluer, de booster l'intelligence باش نقدم باش نتعلم, c'est toujours possible. أما كيفاش؟ لازمك تتعلم tu te concentres sur l'acquisition de savoir ومش sur les notes. قلت لكم هذايا من بكري. حتى إذا كان البروفيسور بيدو هذاك هو خاطر هما تعلموا كيكا لي زونسينيون مش الناس مش الكلهم بيان سور اما هما تعلموا كيكا تعلموا انه معناها جايين باش يقريو بوغ افوار لا نوت و ils sont معناها كومون يعطيو دي بونيسيون باللي نوت معناها يحبوا يطيحوك هاكا يعطيوك واحد ولا اثنين في ماتيغ الوغ كنتي تبدا تفهم فيها معناها le fait de travailler sur la note راهو il va rien changer راهو il va te faire perdre du temps هكا se concentrer sur un objectif قلت لكم عليهم بكري diviser ses objectifs en petits pas كيف كيف ces objectifs سامحوني فما une faute d'orthographe وسامحوني على faute الكل fêter ses réussites ريت كي تنجح في حاجة تخرج تفرح تشري روحك حاجة تفرح بروحك fêter ses réussites c'est important مش تستنى العباد باش يقولوا لك صحيت لا انت في حد ذاتك لازمك تكون فخور بروحك وين وصلت et surtout حتى اذا كان ما تعلمتش اذا كان صار لك ان échec tu dois apprendre تقول اي l'échec هذا شنو تعلمت منه لازمني par exemple نتعلم je négocie احسن مرة جاي اي نمشي نعمل formation négociation هاك هذا هو شنو معناها se faire des feedbacks et apprendre de ses erreurs. Surtout, on parle de persévérance. Ne baissez pas les bras. إذا كان ماكش توا تحس في روحك في l'école عندك des matières ماكش فاهمهم تحس في روحك ماكش عارف وين ماشي. Ne baisse pas les bras. ديما القدام. Essaie de t'inspirer déjà. يكون عندك un idole, يكون عندك un exemple à suivre. ادخلوا تفرجوا على TED. هذوما des petits conseils. واخر حاجه consulter les professionnels du domaine اللي انت تحب تتخصص فيه. Au final, ساعة إن شاء الله نكون طولت عليكم مش إن شاء الله نكون ما طولتش عليكم mais هذوما c'est des conseils très personnels ونحب je les partage معاكم. أول حاجة ayez confiance en vous, prenez la parole en public dès que l'occasion se présente. وقت اللي نقول لكم أنا تاو par exemple امبارح شفت يسرا قالت لكم شكون يحب يعاوني من الأول حتى حد ما تكلم عليه حتى حد ما تكلم خاطر on a toujours des doutes باش نقول أنا باش نتكلم تاو نضحك الناس عليا ليه تكلم وضحك الناس عليك ما بالحق معناها tu n'as de compte à rendre à personne hors le tout ou tu t'en fous tu prends la parole en public et c'est comme ça que tu vas apprendre ثاني حاجة faites du théâtre ونقول لكم حاجة أنا راني كي كنت في الليسي قبل ما كنتش نجم نقول كلمة في السبورة قال في السبورة ما كنتش نجم نقول حتى كلمة نخرج نبدأ داخلة بعضي ما كانش عندي confiance أما من بعد j'ai développé ce sens-là وقت اللي يقولوا لي شكون يخرج يحكي شكون يجرب شكون انا نقول انا ديما نقول انا خاطر حتى حد ما تعلم يضحك راه واللي يضحك بيدو هذاك كانت عيطته ما يعرف يقول حتى كلمه. ثاني كونساي التياتر كان فما دي كلوب دو تياتر وكان فما des cours de théâtre des ateliers de théâtre انا je conseille vivement de faire du théâtre خاطر le théâtre il va t'apprendre à parler justement en public. حاجة من الحاجات. ثالث حاجة faites du sport, mangez healthy pour avoir de l'énergie. Écartez de votre vie toute source de négativité. تنجم تكون عبد, تنجم تكون عادة تعملها, تنجم تكون une source de négativité تخليك تخمم, تخليك ماكش قاعد تقدم. هذوما الكل c'est à écarter de notre vie. من بعد apprenez les langues. راهو تنجم مش كان في سنتر دو فورماسيون ولا لا تنجم حتى تحط سيري باللونغ اللي تحب تعلمها افيك معناها تحط سو تيتراج وتسي بشويه كيكا تو وذنك باش تستانس باللغه تشري دي ليفر نتاع يعلموا اللغه يبداو بيلانغ تتعلموا برشا اللغات c'est l'une des clés de la réussite et surtout de l'ouverture sur l'international. Innover et penser loin. Et puis, sortez du besoin pour créer une idée. Ou pour conclure, شوفوا محلاها هذه اللي قالها إيلون ماسك pareil.
مغرومة بيه هنا غرمني بيه خويا. Don't confuse schooling with education. I didn't go to Harvard but the people that work for me did. قوية. أنا هذه من أقوى لي سيتاسيون اللي قريتها. قال معناها بون مانيش باش نفسر لكم أما يعني كيفاش اللي قراو في هارفارد أوكي احنا توا ما نعرفش أنا تقرا في école مش معروفة برشا أما من بعد quand tu vas te lancer quand tu vas créer ton entreprise اللي يقراو في هارفارد يجيو يبوستوليو عندك وانت تدلل تقبلهم ولا ما تقبلهمش. Voilà, merci pour votre attention الناس الكل واللي عنده question allez je vous en prie. يعطيك الصحة إيمنا. نبداو باللي كيستيون. فما مريم سويسي كيف أنا في إتخوزود جوج مريم سويسي. قالت لك if I get an online certification is it possible to mention it in the resume? Bien sûr, bien sûr, bien sûr. تحط اللي هي online وتحطها bien sûr. أنا personnellement ما نحطش اللي هي online راه pour être franche ما نحطش اللي هي online. أما هذيا راهو معناها كي يسألني من بعد في الانتروتيان نقول له ما نعرف كيفاش نخرج منها. أما تحطها وما تحطش اللي هي online. واضح. d'autres questions يا جماعة. اللي عنده des questions ولا أي حكاية raise your hand وإلا اكتبوا في الشات معناها. sinon أنا عندي question. تنجمش تفسر لنا bon خلينا نبدأ بمهدي مش مشكل. Merci beaucoup d'abord. Cette session était énormément bénéfique. Première question. Pouvez-nous donner la liste des associations que tu recommandes? نبدأ بالكسيون. Deuxième. Oui. باهي. liste des associations في تونس. alors فما Enactus تعجبني برشا خاطر Enactus نعرفش فماش شكون فيكم يعرفها Enactus. Oui عندنا déjà في esprit Enactus. oui. قال لك concurrent هذوك concurrent الإتروز. نعطيكم معناها اللي شاركت فيهم انا ان توكا باش نبدا ننصح بحاجه انا نعرفها 100%. لا دي لا l'African Development Leaders Academy باهيه الكونكورونس بيان سور. ثاني حاجه هي تيميون تونيجن انترناشونال. alors تيميون تونيجن انترناشونال موديل يونايتد نيشنز. voilà. VIA, c'est une association de simulation des Nations Unies. Vous participez en tant que délégué ou alors vous participez, vous postulez pour être dans le bureau exécutif de l'association. Et là, j'ai essayé les deux. Ou à travers l'association VIA, vous postulez pour représenter la Tunisie des MUN البرة. فماشي شكون يعرف le concept نتاع MUN هوني. ليه؟ دونك نحبكم الناس الكل تمشيو وتلوجوا على الكونسيبت نتاع MUN Model United Nations. alors شنو هو الكونسيبت هذا؟ الكونسيبت هذايا سهل برشا. on va simuler les Nations Unies. تعرف معناها simuler معناها مش صحيحة. on va simuler des comités de Nations Unies كيما par exemple UN Women, Security Council, نعرفش أنا UNHRC. فما des comités des Nations Unies احنا on va les simuler وكل واحد فينا يمثل بلاد. par exemple أنا خديت ألمانيا في UN Women باش نمشي نشوف la position نتاع ألمانيا في UN Women شنو. نعمل des recherches وكل شيء ونجي نهار la simulation اللي هي تدوم en général 2 à 3 jours. نجي في simulation on va débattre pendant 3 jours voilà 2 ou 3 jours. on va débattre نهار كامل عنا juste pause midi ومن بعد في social event في العشية. on va débattre ou à la fin de l'événement on va rédiger une resolution paper résolution اللي ça dépend انت les associations اما en général معناها بعد فما بون ما نحبش ندخل برشا في لي ديتاي. نحبكم جوست تدخلوا تلوجوا على MUN وتيميون في تونس. عنا اون اسوسياسيون تعمل هذايا في تونس. قبل انا كنت البريزيدونت نتاع إيميون معناها اسبري موديل يونايتد نيشنز. سي سا مريم اكزاكتومون.
فما ايميون نورمالمون ما نعرفش هي توا وين مشات ايميون اسبري مود اليونايتد نيشنز فما حتى باج فيسبوك نتاع ايميون تنجموا تدخلوا هاي باش نكتبها لكم توا اي هكا مكتوبه ايميون الحقيقه الاسوسياسيون هذه عندها برشا فضل عليا تعلمك tu prends كيفاش tu prends la parole en public تعلمك comment faire des recherches تعلمك انك تكون في وسط عباد عندهم اراء ياسر مختلفين et avec ça tu t'adaptes ou t'essaies de convaincre تعلمك surtout la négociation راهو négociation من بعد au fur et à mesure تتفيقوا اللي هي c'est une qualité clé باش نجموا en avance par la suite. Donc قلت لكم تيميون قلت لكم اناكتوس قلت لكم لا دي لا déjà commencer par ça. Ok. Deuxième question, kif Mahdi, comment adapter son CV pour les entreprises? Ben, فما une offre d'emploi. L'offre d'emploi هذه طالبة ingénieur. Mahdi انت ingénieur شنو؟ Informatique. Informatique. Ben, ok. Donc طالبة ingénieur en informatique. Hein? وشنو spécialité نتاعك؟ مش فما spécialité ولا مازلت ما تخصصتش؟ J'ai pas encore décidé, ما زلت. داكوغ نقولوا احنا شنو فما هما زوز شنو فما نعرفش برشا فما داتا ساينس وفما انفيني وفما برشا جو. باهي داتا نقولوا احنا انجينيور فما داتا ساينس فما الاخرى والانتربريز هذيا تبدا طالبه في التيتر نتاعها تبدا طالب انجينيور داتا ساينس ان شاء الله ما نكونش نقول في حاجه غلط انجينيور داتا ساينس انت تجي في السي في نتاعك تكتب التيتر انجينيور داتا ساينس كيما هما طالبين ومن بعد تدخل في لي ديتاي نتاع الديسكريبسيون نتاع البروجي نتاع لا فيش ميتي اللي هما il la propose يحبوا باغ اكزومبل عبد يطير في الانجلي انت تجي اول حاجه تكتب جو ميتريز لانجلي معناها هما اللي طالبينه انت tu le mets en valeur فهمتني شنو نقصد اي فوالا Troisième question, Mahdi, comment améliorer ses chances pour faire le double diplôme? أول حاجة أقرأ أعمل il faut avoir le B2 في الفرنسي و B2 في الأنجلي وأقرأ قد ما تنجم ريت قد ما يكون الموين متاعك قوي قد ما تتهنى على روحك خاطر هما يهزوا ان جينيرال بالموين فهمت ان جينيرال ان توكا بالبروموسيون نتاعي هذاك شنو اللي صار يهزوا لي ماجور دو برومو يهزوا لي فوالا معناها بالنسبه لي انا اذا كان نجم نعطي نصيحه c'est d'avoir de très bonnes notes et d'avoir le niveau B2 au moins en anglais et en français. Et c'est mon conseil. Marie Mspissi, promouvoir les droits de l'homme, les compétences en communication et en relations internationales, ainsi que les bases de la diplomatie. هذه عملت recherche على شنو هي على les avantages نتاع الام يو ان يعطيك الصحة مش انتي مريم فعنا زوز مريم مسبيسي داكور autre question يا جماعة مش نزيد نشوف sinon أنا حبيت نسألك حكيت لنا على les critères de l'entreprise نجمش تفسرهم لنا أكثر معناها خاطر ماجوريتي معناها فما برشا منا نتصور بينات ال 45 هذوما يحبوا نهار آخر يحلوا l'entreprise نتاعهم نجمشي هكا تعطينا دي كونساي وتفسر لنا أكثر أني باش نقول لك أنا توا سامحني قاعدين مع بعضنا autour d'un café قاعدين نحكيو باش نقول لك شنو لازم نعملوا pour avoir un projet هكا ولا pour lancer un projet هكا ولا لا باهي راهو من الأول بالكل en étant en première année ولا en deuxième année راهو c'est pas dramatique إذا كان ما عندكش une idée de projet l'idée de projet باش تجيك من بعد بالbesoin أول نصيحة ركز في l'environnement نتاعك كان فما un besoin اش معناه أرز عندي un besoin نعطيك exemple هوني في فرنسا توا في رمضان في البلاصة اللي أنا نسكن فيها ما فماش جملة مسلمين
ما فماش دي ريستو حلال وما فماش هذوكم الكل. دونك واحد يقول اسمع اني باش نعمل اون ابليكاسيون انا فسامحوني فما مسلمين ما فماش دي ريستوران معناها حلال وكل. دونك نقول انا باش نعمل اون ابليكاسيون جو في ليفري شقا الفطر للعباد نولي انا نطيب هوني بزوان ريتو مقويه البزوان ريت قداش فيه كريتير سوسيال قوي برشا. دونك هوني ونزيد انا نقول لهم الكريتير انفيرونمونتال شنو عملت في عوض ان جو ليفر للعباد بالكراهه باللي هما يفون ديجاجي دو سي او 2 وباش يمسخونا الانفيرونمون تاعنا انا راني جو في ليفري للعباد بالبسكليت خاطر الحومه هوني صغيره ومهما باش يطلبني واحد 2 كيلومتر نجم نمشي له ميساج فهمت شنو. دونك هذا بارتير دان بوزوان لازمك اول كونساي تشوف اوتور دو توا في الانفيرونمون تاعك شنو ان بوزوان اللي تنجم تو لو فيريفي. ان بوزوان شنو نلوجوا على ان بوزوان احنا هاو بوزوان نتوما قاعدين ماكمش فاهمين رواحكم لونتربرونيا شنو معناها كشي نعملوا لو بوزوان هذايا شنو كيفاش اون فا لو فيريفي باش نعملوا ان سنتر دو فورماسيون اللي يفا فورمي لي جون على لونتربرونيا لي جون في سورتو في لي زون رورال. مش نعطيكم في لي زيدي اكتبوا. دونك في لي زون رورال شنو فهمت لازم يكون فما ان بوزوان ياسر قوي باش كي الانسان كي يسمعوا الانسان شكون ينجم يكون الانفستيسور والا الكليون والا اي عبد متعدي في الشارع باش يسمع البروجي نتاعك يقول مش نورمال كيف جاتها ليدي فهمت. الوغ كو راهو نجم يكون بوزوان داير بيك قلت لك نجم يكون بوزوان في داركم ما نعرفش انا ما نعرفش امك بوك باش يخرج ياخذ تاكسي في الليل ما فماش تاكسي تقعد عام برا ومن بعد يرجع يقول لك ما فماش تاكسي باش نعملوا اون انتربريز تاع الو تاكسي في البلاصه نتاعنا فهمت. هذايا c'est des opportunités qui s'offrent à nous dans la vie quotidienne. On va venir identifier ces besoins-là ولا الكل besoin فما une solution. فماش ربي يقول لك كل دواء ميم سي بعيده اللي نحكي فيه اما راهو كل مشكله عندها حل. اذا كان فماش حل معناها ماهيش مشكله نلوجوا على المشاكل و on essaie d'avoir une solution. ومن بعد شنو يجي عندي l'idée de projet هنا باهي اول حاجه l'étude de marché نمشي نشوف المارشي نتاعي اسكو فما ليدي هذيا ولا لا اسكو توجدت فما واحده تشبه لها نشوف l'étude de marché نتاعي اون فوا فهمتوا المارشي نتاعي انا دخلت للمارشي فهمت لي فما 2-3 entreprises concurrentes نعمل حاجه اسمها لو بنشمارك. لو بنشمارك هو لو فيت دو نتبعوا كيما نقول لك كيفاش كوبيي سي غاني تجي من تشوف لي كونكورون نتاعك استراتيجي دانترناسيوناليزاسيون نتاعهم شنو استراتيجي دينوفاسيون نتاعهم شنو استراتيجي ماركتينغ نتاعهم كيفاش معني استراتيجي ماركتينغ انت باش تبيع ان برودوي البرودوي هذايا فما شكون يبيع فيه تشوف كيفاش يبيع فيه هو اي تي سي دينوفي اوكي هذه دونك هذا لو بنش مارك. ومن بعد شنو تعمل دي فورماسيون في سورتو انا ننصحكم به هو سي لو بيزنس بلان. بيزنس بلان راهو من اقوى لي كومبيتونس اللي يلوجوا عليهم اليوم. يبدا حتى ان انتربرونور يبدا يلوج على شكون باش يخدم له لو بيزنس بلان تاعو فهمت. دونك لو بيزنس بلان سي امبورطون اللي هو فيه لو بيزنس كونفاس. البيزنس بلان شو معناها لو بيزنس بلان ان دو مو معناها كيفاش باش تبيع انت البروجي كيفاش باش تربح فلوس كيفاش باش تربح فلوس عندك سيرفيس ماهوش برودوي خاطر ان جينيرال باش نبيع انا ما نعرفش نبيع التليفون هذايا عندي كيفاش التليفون باش يتكلف لي 20,000 باش نبيعو ب 25,000 عندي 5,000 مارش في جيبي واضحه هذا. اما كي يبدا سيرفيس باغ اكزومبل كي يبدا سيرفيس مش برودوي هذا كله نخدموه في البيزنس بلان. تعلموا البيزنس بلان عملوا دي فورماسيون قد ما تنجموا البيزنس بلان لي لونغ هذوما انا ننصحكم بهم على الاخر فوالا واضح. والانوفاسيون on va pas réinventer la roue مريم ولا اي عبد اخر خاطر من الاول انا كي حكاولي على انتربرونيا ماشي في بالي اللي ان انتربرونور لازمو
يجيب حاجة جديدة عمرها ما صارت. نبدا نقرا نتفكر قبل نبدا في البروغراماسيون ولا حاجه في ليكول في اسبري، نبدا نعمل هكا ونخمم في حاجه عمرها ما صارت، معناها نخمم تقول اينشتاين ما لازمني نخرج فورمول جديده، لازمني نخرج مش هكاك. on n'est pas là pour réinventer la roue, on est là pour apporter des innovations ou apporter des modifications à un produit ou à un service غادي راهو زادت نجم تكون entrepreneur. فهمت؟ فهمتك ميرسي بوكو. انا باهي فما صافي عياري lever la main ومن بعد ظهر لي هبطتها. J'ai bossé la main. Oui, tout d'abord, pour commencer, صح شربتكم الناس الكل عسلامة. Oui, عسلامة صحة شي. يعيشك. الناس صوتي واضح ولا مي بون جوست على لي زيكزامبل اللي كانت تقول فيهم امنا فما فازة انا باج فيسبوك نتاع دي جون تونيزيان معناها دي انفورماتيسيان دي peut-être des ingénieurs. il y a 2 jours شفتهم قاعدين يناقشوا يحبوا يعملوا surtout مع البيك نتاع الكوفيد وكل شيء il y a eu des problèmes مع les appareils d'oxygène وكل ما يعرفوش وين نلقاهم دونك بداو يناقشوا قالوا علاش ما نعملوش une sorte d'application genre تدخل تكتب فيها اسم حومتك وتلقى معناها البلايص اللي تلقى البلايص فين موجودين لي زاباري اي بعديك قلت انا سي بيان عملوا درايف وكل شيء وسي بيان قلت عبيد تخمم هكايا اي بان اليوم ندور في فيسبوك انكور لقيتهم سي بون تعملت الابليكاسيون فجوست معناها parmi les exemples اللي قلتهم سينو حبيت نسالك انا انا en tant qu'étudiante en première année pour les stages معناها je me lance في n'importe quel stage parce que ce qui est sûr معناها مانيش نشوف حاجه professionnelle vu que mes compétences مازالوا شويه معرفش si vous voyez un peu ma question. ساعات تبارك الله عليك عايشك. وميرسي على l'exemple اللي عطيته effectivement tu as rebondi parfaitement عليك وتنقول فيه. ثاني حاجة بالنسبة للستاج أول عام فما دو كا. الكا الأول أنت عندك اون فيزيون أبوبخي في مخك شنو تحب تكون واللي هي بتاتر صعيبة شوية خاطر كيما قلت أنت بروميير أني ماهيش مشكلة بالعكس حاجة باهية. الكا الثاني سي دو سو لانسي اما الكلمه اللي ما عجبتنيش برشا في اللي قلتو انت دون نيمبورت كوا اون سو لانس با دون نيمبورت كوا اما اون سو لانس في حاجه او موا احنا عندنا هكا عندنا دو لاتيرونس فيغ الدومين هذاك اي سورتو رد بالك تمشي تعمل ستاج نتاع شهر باش تضيع وقت وتقعد تغزر اكاها نطر لانفورماسيون قد ما تنجم واعمل ستاج افكتيفمون في اي دومين انت تحبه مش بالضروره الدومين نتاع اللي نقراو فيه اذا كان تاع انفورماتيك مش بالضروره باش تمشي تعمل ستاج ديفلوبمون باغ اكزومبل اعمل ستاج في اي دومين اخر ومن بعد النصيحه هذه باغ اكزومبل نجمش نعطيها هوني خاطر هوني ممنوع باش تعمل ستاج اصلا بعيد على قرايتك على خاطر كي تخرج في الدبلوم عندك بلاصه باش تمشي تخدم فيها. باغ كونطخ في تونس لا في تونس فيكو تو الشوماج نتاعنا طالع برشا دونك تخدم في اي حاجه فهمت. فوالا ان شاء الله نكون جاوبتك على سؤال صافي كان حق حاجه ابعث لي ميساج. داكور فهمتو بارفيتمون يعيشك ميرسي. ميرسي بوكو صافي باهي عبيدي احلام. Comment puis-je me former en plusieurs autres domaines comme le marketing ou la finance? باهي فين كلاس انت احلام سامحني؟ أحلام en première année. باهي les formations فما 3 canaux اللي ننصح بهم انا 3 canaux. اول حاجه les associations في les associations c'est surtout في I3E سامحني c'est sûr في I3E ولا en tout cas في انكتوس نتفكر كنا نعملوا برشا formation marketing وبرشا des formations business plan وكل شيء donc هذه حاجه à travers les associations. ثاني حاجه معناها انت كي تجي تدخل في association لوج على association اللي تعمل برشا beaucoup de formation. ثاني حاجه ومش بالضروره راهو دي فورماسيون سيرتيفيانت مش بالضروره تنجم تكون فورماسيون كيما قلت لكم انا سي بور ابراندر سي بور ابراندر معناها ليك انت سو فورمي. ثاني حاجه هي لي كومون لي بيرو دو فورماسيون لي سونتر دو فورماسيون كيما par exemple PFI c'est un centre de formation il propose beaucoup de formations. تدخلوا sur internet تلقاو beaucoup de centres de formation في تونس. وثالث حاجه c'est les certifications en ligne. certifications en ligne في les domaines الكل تنجم تلقاهم
et surtout تنجم تلقى حتى des formations gratuites. Donc 3 canaux اللي أنا استعملتهم en tout cas. واضح. ميرسي آمنة. t'en prie. أحلام قالت حاجة ميرسي بوكو. جست كي تخلط الكاتخيم اني راهو باش تقراهم في ليكول، اما ماك تعرف في ليكول باش نقراو ماتيير جست باش ناخذوا النوت معناها ميم سي ننصحكم اما ديغيير جو سي تري بيان دو كوا فو باسي ونعرف اللي فما دي بروف بون سي با نوت سوجي. Hijr Saïdi, quel est le plus grand facteur qui vous a aidé à réussir? La persévérance وخالتي. La persévérance. شد لازم واحد يشد صحيح وسورتو القرايه معناها معناها يسالوني سؤال يقولوا لي اخي وقتاش خلطت تعمل في هذا الكل انا عمري 24 سنه يقولوا لي وقتاش خلطت تعمل هذا الكل اي بيان جو مي دي بوتيت خاطر معناها سبت واحد وقت اللي كانوا صحابي يخرجوا الكل انا كنت نقعد في الدار نقرا معناها بوتيتر هكا خاطرني قريت برشا و جو بونس اللي لو فيت دافوار ان اوبجيكتيف يخليك ياسر ديتيرميني وتحاول باش تخلط له باي مويان كان. واضح. ميرسي. محمد فارس دريدي. سالو آمنة، صحة جيبتكم الناس الكل. شنو اللي خلاك tu t'intéresses بالénergie nucléaire sachant que c'est pas accessible à tout le monde, entre guillemets l'Afrique surtout. Et selon toi, c'est quoi l'avenir de cette énergie? باهي عسلامة فارس. شنو اللي خلاني جو مانتيريس فما صوت يتعاود جو بونس. Oui, فارس حل الميكرو ظهر لي صار يكو. داكور C'est pas un problème. سي نسمع في صوتي سي بون توا اوكي. دونك اول حاجه شنو اللي خلاني جو مانتيريس للانرجي نوكليير خاطر الحقيقه peut-être que c'est pas la bonne réponse mais ملي انا صغيره نحب نخدم في النوكليير ملي صغيره معناها ملي في الليسي وانا نحب نكون ingénieur en nucléaire. C'est un domaine qui me passionne, c'est un domaine اللي كنت ديما نقرا عليه même si مش techniquement خاطر ما كناش نقراو في esprit l'énergie nucléaire mais كنت نقرا plutôt le contexte géopolitique وكل. ومن بعد قريت في السوربون هوني اكثر دخلت في الدومين دو l'énergie وقريته techniquement parlant. C'est pas accessible à tout le monde. وقت يبدا عندك لي كومبيتونس الحقيقه نتاع ربي جو فوا با كو سي با اكسيسيبل وقت اللي يبدا فما tu développes des compétences وتقنع وتنجم tu postules وتصدم كيما انا قلت من بكري نتصور اللي سي accessible. باش تقولي انت histoire de nationalité وكل شيء الحقيقه ما نجمش نجاوب عليه سؤال جمله. و l'avenir de cette énergie في فرنسا par exemple توا فما شكون يقول l'énergie nucléaire c'est une énergie propre. فما اللي يقول l'énergie nucléaire ce n'est pas une énergie propre. ونعرفوا اللي العالم أجمع قاعد il est dans l'optique de la préservation de l'environnement dans l'optique de la réduction des émissions CO2. donc كي باش نحكيو على pollution لازمنا نحكيو على émissions CO2. Par contre, l'énergie nucléaire, il n'y a pas d'émissions CO2. Il y a une autre forme de pollution. C'est la pollution radioactive. Ce qui fait qu'on n'est pas sur la même longueur d'onde. On ne peut pas comparer deux choses qui sont totalement différentes. L'avenir de l'énergie, il y a des centrales qui sont en démantèlement. La durée de vie des centrales, elle est de 40 ans, ce qui fait que des centrales qui sont en démantèlement. Par contre, en France, on ne compte pas. Je pense que en Allemagne, ce n'est pas le cas, quand في Allemagne. Mais en France, on ne compte pas نخرجوا من nucléaire d'ici les années à venir. Et pour moi, c'est l'énergie bon, de demain. Je suis désolée. Pour moi, c'est l'énergie de demain. Et l'énergie renouvelable. Mohamed. Oui. Bon, نجمو نحكيو في سوجي آمنة بالكدا كينا مرة أخرى
Euh, peut-être on a deux avis différents, donc Inch'Allah نحكيو المرة الجاية بالكدا. D'accord, ميرسي allez-y. ميرسي ميرسي على السيسيون هذه، ميرسي على إجابتك الواضحة، ويعطيك الصحة، و بون كونتينياسيون. للعباد اللي ما تعرفش، قريت مع آمنة وقت اللي كنا في سبري مع بعضنا، دونك نراها توا هكا تحكي حاجة ياسر باهية. عايشك فيك دونك فوالا فضلك ميرسي آمنة، ورمضانكم مبروك العباد الكل. عايشك فيك ميرسي. عاش كثير ميرسي بوكو. به مهدي قال لك بالله comment avoir l'accès للريزو نتاع سبري. بيسمعني أول حاجة les profs c'est sûr يبدأ عندكم prof ولا زوج صحاب معاهم جيماجين هكا ولا ليه وي ولا ليه donc les profs هذوكم هما اللي ils vous guident vers surtout là où j'aurai les profs comment ils ont encadré des PFE هما c'est des profs اللي عندهم encore des relations avec les alumni. Voilà. واضح. كيما شنو انا خاطرني الكتروميكانيك دونك ما نجمش نعطيكم دي زيكزامبل فما شكون الكتروميكانيك فما وي فما ديجا تيسير وهاجر جو بونس زاده هذوما الكتروميكانيك. في الالكتروميكانيك il encadre فما d'accord ok فما عادل بريك تنجموا تحكيوا معاه c'est quelqu'un de très accueillant نتصور ما ينجم كان يكون ouvert وفما سي عزيز بن عاشور شكون آخر يا ربي il encadre des PFE باش يشوفوا l'enregistrement j'espère pas باش ما ننساش ويقولوا voilà mais en tout cas هذوما اللي عندي توا في مخي عزيز بن عاشور وعادل بريك ولي بروف اللي يحبوني ونحبهم وباش يتفرجوا في l'enregistrement سامحوني. شكون آخر يحب يسأل ولا حكاية؟ Voilà. Sabrina Gafsi, merci pour cette session. Est tellement motivante. Vous dites l'échec est le clé de réussite. Donc, comment vous passez des échecs? Est-ce que vous avez un modèle d'inspiration vous suivez ou un personnage? Voilà. Elon Musk, c'est le personnage que je suis. Hein. Et puis, il y avait une autre question, je pense. Vous dites l'échec est la clé de réussite. Donc, comment vous passez d'accord. Comment passer les échecs comme je l'ai mentionné tout à l'heure, c'est وقت اللي تقعد بينك وبين روحك وتقول اوكي هو راهو sur le champ c'est dramatique. Quand il s'agit d'un échec اللي بالحق تطيح لطف معناها واحد il perd حاجات par exemple وكل وقتها بالحق تطيح وراه هذه نصيحة مني نجم تكون بيرسونيل تنجم تكون بروفيسيونيل. ساعات فما دي échecs اللي يطيحوك اللي يخسروك حاجة كبيرة اللي ما تنجمش t'as l'impression اللي ما تنجمش tu avances من بعدهم معناها à cause de ces échecs là. أما راهو soyez sûr اللي كل échec مهما كان dramatique راهو فيه au moins une seule au moins une leçon à apprendre. donc تقعد بينك وبين روحك من بعد ما تتعدى من بعد ما تبكي ولا باش يصير وتقعد وتشد الفرش وهذوكم الكل تقعد بينك وبين روحك وتقول اوكي توا انا صار لي ان échec خسرت هكا وهكا وهكا شنو لازم لي نتعلم. لازمك تخرج من اللي احكي وحدك احكي قدام المرايه واحكي وحدك قول انت يا امنه توا انت tu as perdu شنو اللي لازمك تتعلم باش تنجم المره الجايه ما تعاودش تعمل la même faute. Voilà, c'est comme ça que tu apprends de tes échecs. واضح. Je pense c'est bon Sabrina. قلت لك merci. Khaled Turki, comment peut-on avoir une formation certifiée en ligne?
peut-être الريبونس نتاعي باش تكون ياسر بازيك، اما اكزامبل انت تحب تعمل فورماسيون en business plan، تكتب formation certifiante en business plan. بالنسبة لينا c'est ce que je fais en tout cas، نكتب formation certifiante en business plan et ça dépend des avis ديما نحط الاسم نتاع l'organisation ونكتب بحذاها avis ونشوف لافي نتاع العباد. كاين هما العباد قالوا باهية و ça a servi وكل نمشي je paie. Sinon certifiante en ligne franchement هذاك شنو نعرف معناها هذاك شنو نعمل نكتب formation certifiante. Je suis désolée سؤال الإجابة نتاعي درك فيه c'est ce que je fais en tout cas. فماش حاجة خبيثة. باهي اوكي. جوست انا عندي كيستيون. انا هو لي بوين اللي وصلت له معناها قلت لي انت سي بون معناها راني وصلت وين حبيت راني سي بون معناها you considered yourself as a successful woman. وقتاش معناها بالضبط؟ مش انا بكري قلت اللي الانسان كرشه كبيره كل ما يخلط الاوبجيكتيف نتاعو يحب يكمل يعمل حاجه اخرى. وقت اللي خديت انا جيت لفرنسا عليه جيت لفرنسا pour avoir un diplôme en comment diplôme d'ingénieur en énergie. خديتو ديبلوم من غدوه بديت نلوج على ديبلوم اخر مانيها ما فما حتى بوان تنجم تخلط تقول سي بون انا توا باش نركش ما عادش نعمل حاجه شيء نو ديما باش تقول باش نقدم بالحق ما فما حتى بوان حس اصلا انا تحشمني كي تقوليش اسكو خلطت خاطر جي لامبريسيون ما خلطتش حتى شيء ما زلت نمشي بشويه فهمتني. واضح اوكي. مهدي pour vous c'est quoi un compte LinkedIn pertinent? Un compte LinkedIn pertinent c'est un compte déjà اللي تعرف tu sélectionnes الريزو نتاعك هذه حاجه. ثاني حاجه كيما سي في راهو لينكدين فما حتى فرق. LinkedIn, juste le farq ma bin CV ou LinkedIn, c'est que LinkedIn il est beaucoup plus dynamique dans le sens où bah tu vas partager des choses. L'employeur tu es en train de partager pour voir tes centres d'intérêt, pour voir si tu es exemple management organisationnel ou à la en général quatrième année في l'école في l'électromécanique يعملوا OGI يخدموا في l'industrie. تجي انت في les publications نتاعك tu partages حاجات على اللين tu partages حاجات على le management industriel وكل شيء. هذا هوني يولي un compte pertinent. بالنسبة donc le fait انك tu تاخذ les conseils اللي قلناهم بكري على CV تكتب les expériences professionnelles نتاعك ou les expériences académiques voilà les formations et puis après la partie certification وكل ما تعبي كل ما خير ou surtout la partie certification وبعد فما une partie publication. هاكا انت تعبي les parties نتاعك الكل و تساي de partager des choses qui sont pertinentes. اللي العبد كي يدخل يقول هذا انسان معناها يعرف روحه واش يعمل و il est intéressé بحاجات باهيه حاجات constructives. واضح. autre question يا جماعه فماشي autre question. قال لك مهدي ميرسي انفينيمون. Je t'en prie. Autre question, puisque ma famille a autre question, je veux laisser la parole au chairman de l'Itroise, Amir. هل عنده question قال لي أمير. يعطيك الصحة مريم. بون صحة شبيتكم الناس كل مش كيستيون مي بون رمارك صغيرة ممكن تناقشوا فيها شوية. باقي أول حاجة يعطيك صحة آمنة على الحضور معنا. برسمي كانت سيسيون مفيدة برشا ومعناها برشا نتصور برشا معناها في الأربعينات ما شاء الله في اللي يحضروا معنا ليلة باش يشوفوه كونتونك قصة نجاح معناها خارجة من السبري. برسمي معناها شفت فيك الحاجات اللي نحبوا أن نعملوها معناها برسمي متاعنا نكونوا دي زونتربرونور متاعنا نعملوا امباكت في السوسيتي متاعنا باش أننا نضربوا في حاجة بعيدة نخرجوا من النمطية اللي عايشين فيها ديما. دونك نخدموا بالباقي على رواحنا. دونك برسمي يعطيك الصحة اللي بارتاجيت معنا الاكسبيرينس متاعك. يعيشك يا خالد.
وميرسي بوكو زاد لجماعة لوي اللي خدموا خدمة جبارة على الآخر. الناس كل من أول واحد لآخر واحد برسمي يعطيكم ألف صحة. ديجا ايفينمون و 3 سيسيون كانوا مفيدين برشا، وبرسمي عملتوا اللي عليكم معناها، ويعطيكم ألف صحة وكملوا في الثنية هذه. ان فات أنا نحبك تعاوني شوية على خاطر كيفاش، على خاطر ولينا توا في سيرتو مع يعني خلينا نقولوا في الزمن هذا معناها مع الجينيراسيون هذه ولت صعيب برشا انك تحكي على حاجه اسمها كتب وما يضحكوش عليك. يقول لك شنية هذه نقرا كتاب، شنية هذه نطلع كتاب، شنية هذه. يعني واحد من الناس صارت لي برشا مرات معناها نتاع اني نقول مثال اقرا كتاب يضحكوا عليا برشا. دونك خلينا ناخذ رايك انت ترى نتاع شنو هي علاقتك بالكتب، شنو تقترح معناها، شنو تقترح علينا نقروا، شنو هي نظرتك للمطالعه، اسكو بالرسمي معناها فما ابواب اخرى نجموا معناها على الاقل ناخذوا منها الانفورماسيون اكثر من المطالعه. اي ميرسي. يعطيك الصحة أمير. سما ان بو سوربري خاطر ياسر باهي سؤالكم، محلاه برشا. كي غزرت البيبليوتيك نتاعي خاطر علاقتي بالكتب حاجة قوية برشا. و تشوفوها الوغ باش تنجموا تشوفوا اون بارتي منها فوالا. قاعدين تشوفوا خاطر البيسي محطوط فوالا. ميرسي بوكو. عايشك. الوغ هذيك اون توت بيتيت بارتي خاطرني انا نقلت جديده البلاصه اللي انا فيها توا، و سيرين اذا كان هي موجوده هوني باش نشوف اذا كان موجوده ولا بونك ماهيش موجوده، اما هي اللي عندها يمكن كتبتي كلهم. دونك اش باش نقول، شوف امير، لو فات انه الدنيا ولات سريعه برشا، واللي ولا فما هذايا لو نوميريك، ولينا بالبيسي، ولينا سبيد، وما عادش الانسان يحل الكتاب باش يقرا. ديجا سا رومونت لتربيتنا، سا رومونت للابيتود نتاعنا. سا ديبون انت وانت صغير اسكو كعطاوك كتاب باش تقرا، عطاوهولك باش تقراه بالصفه عليك وباش تعمل تلخيص في كل فاكونس وتاكل تريحه اذا كان ما تعملش تلخيص، والا عطاوهولك باش تقرا باش تتعلم، والا يعطيوك حاجه بالالوان. معناها سا ديبون من البيداغوجي اللي استعملوها معاك قبل. اليوم تعمل لا لا كتاب هذاك ليستوار دو لا تونيزي. دونك كنت نقول اللي فوالا سا ديبون انت ومخك ولا انت وتربيتك كيفاش قبل عشتها. ابري le fait d'avoir توا l'ordinateur ou Google ou les moteurs de recherche ou l'accès l'information ولا اسهل برشا. Par exemple, أنا توا نعمل في thèse, même si les informations موجودين sur internet, أما راهو استناني هتنقلك. أما راهو il faut pas négliger سامحوني les livres. خاطر حتى في الثيز توا ما ياخذوش، ils prennent pas en considération الوحدة le fait de présenter des références comme des sites internet ou je sais pas quoi. Ce qui fait que أنا ندور بفاليز فيها les livres. دريتوها؟ هذه هي علاقتي. C'est pour te répondre علاقتي باللي livres. باهي. أمير أنت داخل في حرب خاسرة. خاطر راهو إذا كان إنسان ما ينجمش يقرأ وما يحبش راهو مش باش يقرأ. هذه حاجة لازمنا نكونوا متفاهمين فيها. علاش ما نجمش نقرأ؟ باش تقولوا لي أي أمنا عندك الحق. توا كي تشد كتاب كي تبدأ تقرأ تسرح، شكون ما تصيرلوش؟ كي تبدأ تقرأ في كتاب تسرح، مخك يمشي، ولازمك تعاود ترجع تقرأ الباج كلها باش نجم معناها تتفكر وديما تصير لك، وتعاود لين تقلق وطيش الكتاب تولي تحط فيلم تتفرج وكهو. صحيح ولا؟ هذيك سي دو لشنو؟ هذيك سي دو او فيت كو تيلمون عندك حاجات في مخك انت تسرح. معناها سي لو بافارداج مونتال اللي يحكي معاك.
دونك تيلمون عندك حاجات في مخك الدنيا ولات سبيد برشا، مخك يخمم برشا، مخك يخمم اكثر من انت فاش قاعد تعمل. دونك اوتوماتيكمون مخك باش يسرح، ما عادش نجم تركز، ولات عندنا ان بروبليم دو كونسونطراسيون، ولا عندنا ان بروبليم اللي كيما قلت انت امير تجردنا من الكتاب، واللي هي حاجه خايبه برشا. الكتاب يعلمك ليكسبريسيون، يعلمك تحكي، يعلمك من بعد كي تبدا تحكي تبدا تكتب. اليوم راهو لي فوت دورتوغراف اون سان فو، الناس الكل تعمل في دي فوت دورتوغراف، فرانسيس توانسه كلنا نعملوا في دي فوت دورتوغراف، وحتى حد ما عادش il pay attention معناها les fautes d'orthographe. Ça c'est très بالنسبة لنا c'est scandaleux. بالنسبة لنا c'est scandaleux خاطر la langue، وانا قلت من بكري تعلموا la langue، c'est important d'apprendre des langues. C'est une source d'ouverture, c'est une source d'inspiration, c'est une source اللي تحبوا انت la langue. اي كيما قلت انت المطالعه. ما نجم كان ننصح بها، اذا كنت حاب رايي انا بيرسونيل ما نجم كان ننصح بالمطالعه. وكيفاش يقول قايل امنا هكا كنت حكينا في مشاكل نتاع كونسونطراسيون وتقول لنا اي بيان ديجا باش نكونوا ياسر واضحين مع بعضنا، لو فيت انك تقرا ça va te donner شويه مش شويه برشا كونفيونس، تولي تنجم تدافع على فكرتك بكتاب يقعدوا الناس يقولوا مثقف السيد هذا ديجا حاجه ذا. كان ما زلت ما قريت حتى كتاب في حياتك، ابدا باي كتاب توا اقرا به. الحاجه الثانيه كيفاش تتغلب على الكونسنتراسيون نتاعك، حط صبعك كي تبدا تقرا، حط صبعك هكا، تبع بصبعك تبع بشويه بشويه تتعلم تستانس تولي تقرا، ومن بعد توصل حتى لليتاب انك كي تقرا كي تشوف صفحه تنجم تقراها ميم دياغونال، اللي هي معناها تنجم تعديها في ساعه بعينيك تالمون انت استانست. دونك هذه بالنسبه للقرايه. ومن بعد التيب دو ليفر اللي تقراه سا ديبون انت والعبد. اما بالنسبه لي انا بيرسونيلمون نقرا برشا دي ليفر اللي باش يخرجوني بفالور اجوتي، اللي تشوفوا فيهم الفوق الكل سي دي ليفر اللي يخرجوك بفالور اجوتي دون لو سونس او نحب برشا ديفلوبمون بيرسونيل انا ميم سي فيه وعليه، اما نحب نقرا، نحب نشوف دو كوا يساجي، نحب نتعلم. دونك نقرا كتاب نحب نعيش معاه. En général, c'est des livres de psychologie. En général, c'est des livres اللي يعلموك حاجة. Voilà. Donc, هذا شنو نجم نقول لك dans ce sens. بربي نحب نزيد نأكد على كلامك وأن فات بحاجة أخرى مهمة برشا نشوفها شخصيا في الكتب. أنا شخصيا نشوف أنه الكتب به يا سيدي إذا كان باش نبدو مثال بتوتوريال على الإنترنت، وإلا خلينا نقولوا مثال أرتيكل، وإلا دوكيومنتير. دونك الحاجات هذوما الكل هما باش يعطونا لينيسياسيون لاي انفورماسيون للنولج معناها. دونك اون فات الكتب هما اللي يخلوك تغطس في النولج هذيك. دونك فما فرق بين انك المعرفه ولا اي دومين، من انك تشوفه من فوق وتمس الدومين هذاك من فوق لفوق بطريقه سطحيه، وبين انك تغطس فيه. اون فات معناها وقت اللي تقرا توتوريال ولا وقت اللي تجرب شويه معناها لو فات انت قاعد تعاود في انفورماسيون، مي وقت اللي تقرا كتاب اون فات قاعد تقوي في طريقه التفكير نتاعك، في الطريقه اللي قاعد يخمم بها مخك، في الطريقه اللي قاعد يخدم بها مخك. دونك وهذا الاهم، معناها هذا الاهم من انك تكدس لي زانفورماسيون، الاهم منه انك تبني مخك. انا واحد من الناس نشوف انه معناها باش انك تبني مخك الكتب حاجه لا غنى عنها، معناها حبينا ولا كرهنا برسم. Je suis tout à fait d'accord avec toi, ouais. Merci على كما نقولوا الكلان دو اللي عملته امير، سي امبورطون. ميرسي يا عايش. تنجم شي امنا افون دو كيتي تعطينا au moins 3 كتب كاللي خليوك تخمم ياسر وحطوك في جو معناها نتاع تخمم وتشوف. باهي اللي نجم ننصحكم بهم هما 4 تابعين نفس سي 4 توم فوالا، اللي هما ترانسيرفينغ. ترانسيرفينغ سي اون تhéorie تاع فلاديمير زيلاند
ننصحكم بها برشا برشا برشا. سي ان ليفر اللي انا قريت لي دو توم الاولانيين هكا وما زلت ما قريتش 3 و 4 توم. اما كل ما نقرا توم كل ما نحب ديجا نعاود التوم اللي قريتها ونتعدى للتوم اللي من بعد. تالمون سي ان ليفر تري بويسون يحكي على يعمل اون باراليليزم انتر la vie quotidienne et la physique quantique. C'est très passionnant. حاجة ياسر محليها يحكي على l'espace des variantes, يحكي على les balanciers. Très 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 c'est très joli déjà comme style d'écriture. هو مترجم، هو أصله روسي ومترجم. ثاني كتاب اللي هو أسهل برشا من ترانسورفينغ اللي هو transformer votre vie. لويز اي هو دونك كتاب يحكي على يعطيك يعطيك دي استوس، يعطيك بعد تشوفهم في دي سيتاسيون فيه كيفاش تنجم تعمل كونكريتمون مش كان دي كونسيبت تيوريك. هذا الثاني. والثالث لا بويسونس دو لاكسبتاسيون. البويسونس دو لاكسبتاسيون يجاوب بشويه على الكيستيون اللي qui m'a été posée tout à l'heure. C'était pour dire comment on va apprendre de nos échecs et comment on va passer. Donc, la puissance de l'acceptation, c'est le fait d'apprendre de ses échecs, d'accepter ses émotions, d'accepter le fait d'avoir de l'échec, le fait d'avoir نعيشوا بحاجات خايبة في حياتنا. il faut les accepter. وزاد فما حاجة أخرى ننصح به برشا برشا واللي هو نورمالمون نحطه في المرتبة الأولى اللي هو Miracle Morning. Je sais pas si vous le connaissez ou pas, mais c'est un livre اللي معروف برشا في العالم أجمع. Miracle Morning يعطيك une autre perception du quotidien et surtout du matin. واضح. Merci beaucoup. عايشك إيمنا. C'est un grand honneur de vous avoir parmi nous. Merci beaucoup à la session. إن شاء الله نراك في حاجة des événements آخرين معانا. وهلي سي on termine. بالله أدلا سي l'abréviation متاع شنو؟ African Development Leaders Academy. Ouais, c'est bon. Déjà نفس السؤال سبحان الله. Ça y est, je mets ما عندكمش des questions. بقى اللي عجبتهم سيسيون يحبوا يبقى. C'est bon. Merci beaucoup Emna. Merci beaucoup. Merci à vous. فرحانة اللي كنت معاكم ديجا. محليه الغينيون وتعدى الوقت في ساعة. ديجا لو فات اللي نتوما نحب نبشركم لو فات اللي نتوما موجودين هوني نص الليل غير 4 معناها في تونس ل 11 غير 4 موجودين ل 11 غير 4 قدام بيسي وفي رمضان ونتصور سي فريمون باسكو vous êtes des gens اللي تحبوا تقدموا vous êtes des gens اللي تحبوا تلوجوا على الانفورماسيون من حيالله بلاصاقها للمصري. دونك يعطيكم انتوما الصحه. ميرسي ا فو والله جو تري تري كونتونت. محليهم لي ميرسي نتاعكم وتستحقوني في اي حاجه. جو سوي لا و جو سري تري هوروز باش نعاودوا نتقابلوا في دي ايفينمون اخرين. وفوالا نسلم عليكم الناس الكل. عايشك. ميرسي. عايشك.